2025년 11월 기준으로 사용할 수 있는 최신 9 Dying Nights in the Forest 활성 코드들을 지금부터 전부 공개합니다. 이번에 새롭게 공개된 The Deer is Hurt 업데이트는 그동안의 모든 패치를 뛰어넘는 규모로 완전히 새로 설계된 클래스 시스템, 대량의 무료 다이아몬드 지급, 지도 곳곳에 숨겨진 비밀 보상, 그리고 아직 대부분의 플레이어가 알지 못하는 특별 활성 코드들까지 포함하고 있습니다. 이 코드들은 2025년 11월 동안 사용 가능하지만 만료 속도가 매우 빠르기 때문에 한순간도 방심하면 놓칠 수 있습니다. 한번 만료되면 다시 사용할 방법이 없으니 모든 보상을 받고 싶다면 반드시 끝까지 시청해주세요. 그리고 본격적으로 코드 소개를 시작하기 전에 이번 영상에서 진행되는 특별 이벤트 소식을 먼저 알려드리겠습니다. 이번 업데이트를 기념해 제가 직접 준비한 기브어웨이를 진행합니다. 참여자들은 다음과 같은 보상을 받을 수 있습니다. 신규 클래스, 추가 다이아몬드, 희귀 업그레이드 아이템, 한정판 장비 또는 특별 코스튬. 참여 방법은 아주 간단합니다. 영상에 좋아요 누르기, 채널 구독 및 알림 설정 켜기, 그리고 댓글에 로블록스 사용자 이름 남기기. 특히 이번 기브어웨이에서는 제가 직접 10명의 시청자를 무작위로 선택해 다이아몬드 클래스 혹은 한정 아이템을 계정으로 바로 보내드릴 예정입니다. 그러니 반드시 사용자 이름을 남기고 영상도 끝까지 시청해주세요. 당첨자는 완전히 랜덤으로 선택되며 영상에 꾸준히 참여할수록 선정될 확률이 더 높아집니다. 이제 코드 안내로 넘어가겠습니다. 정말 중요한 부분이니 집중해서 들어주세요. 각 코드는 화면에 잠깐만 표시됩니다. 조금이라도 건너뛰면 핵심 코드를 놓칠 가능성이 매우 높습니다. 일부 코드는 활성화 시간이 서버마다 다르며 특정 지역에서 먼저 적용될 수도 있기 때문에 한 코드가 바로 작동하지 않아도 다음 코드로 넘어가면 됩니다. 이제 99 Nights in the FOREST에서 코드를 입력하는 방법을 알려드리겠습니다. 1. 게임을 실행합니다. 화면 왼쪽 아래의 보석, 잼 아이콘을 누릅니다. 3. 코덱 메뉴를 선택합니다. 4. 화면에 표시되는 코드를 그대로 입력합니다. 5. 리뎀 버튼을 눌러 보상을 받습니다. 코드는 대소문자를 정확히 구분해야 하며 한 글자라도 틀리면 작동하지 않을 수 있으니 정확히 입력해주세요. 만약 코드가 즉시 작동하지 않는다면 아직 서버가 전부 업데이트되지 않은 상태일 수 있습니다. 서버를 변경하거나 몇 분 기다렸다가 다시 시도해보세요. 그리고 새로운 코드, 숨겨진 이벤트 보상, 업데이트 정보 제한시간 보너스를 누구보다 빨리 받고 싶다면 구독과 알림 설정을 꼭 켜두세요. 기브어웨이 역시 계속 진행 중입니다. 영상을 모두 본 다음 여러분의 로블록스 사용자 이름을 댓글에 남기면 다이아몬드, 클래스 또는 특별 아이템을 받을 수 있는 기회가 주어집니다. 제가 직접 10명을 선발해 선물할 예정입니다. 좋습니다. 이제 본론으로 들어가겠습니다. 2025년 11월 기준 The Deer is Hurt 업데이트에서 현재 사용 가능한 모든 최신 활성 코드들을 지금부터 하나씩 공개하겠습니다. 이 코드들은 다음과 같은 보상을 제공합니다. 무료 다이아몬드, 신규 캐릭터 클래스, 희귀 한정 장비, 특수 능력 부스트, 게임 진행을 크게 도와주는 숨겨진 보상, 특히 몇몇 코드는 아주 짧은 시간 동안만 사용할 수 있는 강력한 보너스를 제공하니 절대 화면에서 눈을 떼지 마세요. 영상 끝까지 시청한 분들을 위해 비밀 보너스 코드도 준비되어 있습니다. 가장 끝까지 남아있는 분들만 받을 수 있는 코드이니 절대 놓치지 마세요. 그럼 지금부터 The Deer is Hurt 업데이트의 최신 활성 코드를 전부 확인해 보겠습니다. My life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day, and you'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
Unknown Brain, Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye. Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you flying, see you looking down and out, coming to me crying, saying you miss having me